Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Вести интервью». Пирӗн студире паян Чӑваш Енри пограничниксен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Анатолий Шорников. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Анатолий Борисович, эсир ертсе пыракан «Пограничное братство» пӗрлешӳ ӗҫӗ пирки эпир хыпарсен кӑларӑмӗсенче тӑтӑшах каласах тӑратпӑр. Организаци йӗркелекен спорт ӑмӑртӑвӗсене нихӑҫан та ҫутатмасӑр хӑвармастпӑр. Пӗрлешӳ историйӗпе хӑвӑр тӗплӗнрех паллаштарӑр-ха. Пирӗн общество организацийӗ активлӑ чикӗ хуралҫисен ветеранӗсен пуҫарнипе 2011 ҫулта пӗрремӗш декабрьте пуҫласа ятӑмӑр. Ҫак общество организацине ӗнтӗ ҫамрӑк ӑрӑва патриотлӑ воспитани парас енӗпе тата чикӗ хуралҫисем службӑра тунӑ вӑхӑтра пуҫӗсене хунӑ ячӗсене манӑҫтарас мар тесе пысӑк турнирсем, мероприятисем ирттерес енӗпе турӑмӑр. Малтанах ӗнтӗ 2013 ҫулта, 2014 ҫулсенче Чӗрӗ астӑвӑм ятлӑ авточупу ирттертӗмӗр. Ҫак авточупура 500 километр Чӑваш Республикинче Афган вӑрҫинче тата службӑра тӑнӑ чикӗ хуралҫисен ячӗсене манса каясран туса ирттертӗмӗр. Ҫак авточупура вӗсен ҫемйисемпе тата ҫамрӑк шкул ачисемпе тӗл пулса паттӑрлӑх урокӗсем ирттертӗмӗр. Афган вӑрҫинче 62 пин ытла чикӗ хуралҫисем хутшӑннӑ. 20 пин ытла чикӗ хуралҫине пысӑк медальсемпе тата орденсемпе наградӑланӑ. Тӑватҫӗр ал ҫичӗ пограничник пуҫне хунӑ унта. Шел те, пирӗн Чӑваш Енчен те тӑхӑр пограничник пуҫне хунӑ. Вот шӑпах та ӗнтӗ эпир ҫав Афган вӑрҫинче пуҫне хунӑ ветеран пограничниксене, чикӗ хуралҫисене асӑнса турӑмӑр. Кайран ӗнтӗ эпир тата Атӑлҫи федераллӑ округра та Марьел, Удмурти, Тутарстан, Башкири республикинчи чикӗ хуралҫисемпе пӗрле хутшӑнса авточупу 2017 ҫулта турӑмӑр. Пирӗн районсенче республикӑра хулари тата районсенчи 20 отделени ӗҫлесе тӑрать. Уйрӑмах ман палӑртас килет Патӑрьелӗнчи Анатолий Быкова, Элӗк районӗнчи Константин Громова, Ҫӗнӗ Шупашкарти Александр Антонова, Ҫӗмӗрлери Виталий Озякова палӑртас килет. Вӗсем питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Ҫак мероприятисене малалла та тата тусах пырасчӗ. Пирӗн общество организацинче 867 активлӑ член, пӗтӗмпе пӗр 5000 ытла ветеран пограничнине пӗрлештерсе тӑратпӑр. Пирӗн те социаллӑ проект та пур. Вӑл та пирӗн Чӗрӗ астӑвӑм ятлӑ Эпир ӗнтӗ хулари пысӑк конкурссенче те хутшӑнса тӑратпӑр. Ветерансем сойра конкурсра эпир икӗ ҫул хушшинче пӗрремӗш тата иккӗмӗш вырӑнсене йышӑнтӑмӑр. Малалла та ҫак мероприятисене татах туса пырасчӗ. Тата пирӗн Чӑваш Ен Республикинче чикӗ хуралҫисен ҫамрӑк юлташӗсен слетне туса пыратпӑр. Пӗлтӗрӗнте пӗрна Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑмӗн шкулӗнче туса ирттертӗмӗр. Вӑл саккӑрмӗш слет пулчӗ. Кӑҫал та туса ирттересчӗ, малта та туса пырасчӗ. Пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Ен Республикинче виҫӗ Раҫҫей геройӗ, виҫӗ герой-пограничник. Пӗрремӗшӗ вӑл Валерий Николаевич Смирнов. Вӑл 1994 ҫулта Афганпа Таджикистан границинче пуҫне хунӑ. Иккӗмӗш геройӗ вӑл Леонид Сергеевич Константинов. Вӑл Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑх поселокӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл Ингушетинче 2001 ҫулта вертолет эскадрилин командирӗ пулнӑ хушӑра вертолета тӗрӗс тӗкел антарса лартса нумай ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Виҫҫӗмӗш герой вӑл Николай Федорович Гаврилов. Вӑл Канаш районӗнчи Янгель ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халь ӗнтӗ вӑл Мускавра пурӑнать. Ӑна ӗнтӗ 2002 ҫулта Путин заданине йӗркеллӗ туса ирттернӗшӗн герой ятне панӑ. Манӑн уйрӑмах патриотла воспитани ыйтӑвӗ ҫинче чарӑнса тӑрас килет. Ҫитӗнекен ӑрупа мӗнле тӗлпулусем ирттеретӗр? Пирӗн общество организаци чӑнах та ҫак ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас енӗпе нумай ӗҫлет. Пысӑк мероприятисем эпир ирттеретпӗр, паттӑрлӑх урокӗсем. Яланах Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче январьпа февраль уйӑхӗнче паттӑрлӑх уйӑхӗ ирттеретпӗр. Ҫак паттӑрлӑх уйӑхӗсенче шкулсенче тухса кайса ҫӳресе тата чикӗ хуралҫисен ҫамрӑк юлташӗсемпе тӗл пулса калаҫусем, соревнованисем ирттеретпӗр. Ҫак воспитаниллӗ мероприятисен пысӑка хурса ӗнтӗ пирӗн общество организацийӗн руководителӗсем, район руководителӗсем Канашри вуннӑмӗш шкулти Николай Алексеевич Кокореве асӑнас килет. Вӑл ӗнтӗ нумай ҫул хушши тӑрӑшать кадетсен отрячӗне малалла ертсе пырса. Тата Толикова шкулӗнчи Александр Антонов кадетсен отрядне йӗркелесе ячӗ. Пысӑк мероприятисем, соревнованисем те ирттерсе пыратпӑр. Слетсенчен те Калашников асаматне сӳтсе пуҫтарма тата викторинсем, паттӑрлӑх кӑтартнӑ пограничсем ҫинчен викторинсем ирттеретпӗр, историе, истори енӗпе те конкурссем ирттеретпӗр, соревнованисем ирттеретпӗр. Тӗл перессипе тата историне манса каясран чикӗ хуралҫисен паттӑрлӑхӗнчен пысӑк калавҫӑсем ирттеретпӗр. Анатолий Борисович, нумай пулмасть Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалланӑ ӗҫсен ҫулталӑкӗ уҫӑлчӗ. Патшалӑх ҫапла йышӑну туни сирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине пӗлетӗп. Окопсене упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ пархатарлӑ ӗҫӗрсем пирки каласа парӑр-ха. Ҫапла чӑнах та Сӑр ҫинчи хӳтӗлев чиккине юсаса ҫӗнетнӗ ӗҫсем, конечно, пирӗншӗн хаклӑ. Эпир ҫак ӗҫре нумай вӑй хутӑмӑр. Чӑн малтан ӗнтӗ Виталий Семенович Озяков пуҫарса янипе Ҫӗмӗрлере виҫҫӗмӗш шкул вӗренекенсем ҫырупа тухнӑччӗ пирӗн конференцине 2014 ҫулта. Вара ӗнтӗ эпир ҫак шкул ачисене пулӑшас терӗмӗр. 2015 ҫулта май уйӑхӗнче ҫак Сӑр хӳттин чиккине кайса окопсене, блиндажсене ҫӗнетсе юсама пуҫтарӑнтӑмӑр. Май уйӑхӗнче икӗ кун хушшинче эпир нумай ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Ҫак мероприятинче Комсомольский отделенин председателӗн ҫумӗ Филиппов Геннадий Николаевич, Патӑрьел отделенин руководителӗ Анатолий Алексеевич Быков тата Шупашкар хулин ветеранӗсем, пограничниксем ҫакӑнта пысӑк вӑй хурса нумай ӗҫсем турӑмӑр. Кайран татах шкул ачисем ыйтнипе кӗркунне те эпир ҫакӑнта килсе кайрӑмӑр. Татах пысӑк ӗҫсем турӑмӑр. Пирӗн ҫак историне манса каяс марччӗ. Ҫитес ҫул чӑнах та Сӑр ҫинчи хӳтте тума пуҫланӑранпа сакӑрӑн ҫул ҫитнӗ май пирӗн чикӗ хуралҫисен ветеранӗсем ҫак чикӗ хӳттине пӑхсах тӑраҫҫӗ. Виталий Озяков ертсе пынипе ҫак чикӗ хӳттинче чикӗ хуралҫисен юпине те лартрӑмӑр тата ҫырма урлӑ каҫӑ туса хатӗрлерӗмӗр. Яланах ҫак таврана тасатса тӑратпӑр. Ҫак ӗҫре ӗнтӗ пысӑк тав сӑмахӗсем калас килет ман чикӗ хуралҫисен ветеранӗсене. Шкул ачисем те ӗнтӗ 75 ҫул тултарнӑ ячӗпех ҫак ҫутҫанталӑкри уҫӑ музей туса ирттересшӗнччӗ, хатӗрлесе. Ну, ӗнтӗ халь туса ҫитертӗмӗр ӗнтӗ, пӗрмаях ҫавӑнта шкул ачисемпе пӗрле ӗҫлесе тата малаллах, малалла та ҫак ӗҫсене пӗр туса пырасшӑн. Хамӑрӑн хастарлӑ совет халӑхне манса каяс марччӗ. Вӗсем ҫак чикӗ хӳттине нимӗҫ захватчикӗсем Казане ҫитесрен туса хатӗрленӗ, нумай вӑй хунӑ сивӗ ҫанталӑкра. Эпир ӗнтӗ дзот окопсене тата блиндажсене унта ҫӗнетсе юсарӑмӑр. Ҫак ӗҫре ӗнтӗ шкул ачисене тата Ҫӗмӗрле районӗнчи чикӗ хуралҫисен обществӑлла организацийӗн ертӳҫине Виталий Семенович Озякова пысӑк тав сӑмахӗсем калатӑп. Чӑваш Ен пограничникӗсен пирӗн обществӑлла организацийӗн сайчӗ те пур. Унта кӗрсе пӑхма пулать ҫак пӗтӗм мероприятисене. Эпир ӗнтӗ хамӑр хушӑранча ҫеҫ мар, Раҫҫейӗн шайӗнче те пысӑк мероприятисем туса пыратпӑр. Пӗлтӗр ӗнтӗ эпир Уфара, Хусанта пулса куртӑмӑр. Унти ветерансен общество организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса опыт пӗр-пӗрне каласа патӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ эпир Тольятти хулинче пулса куртӑмӑр. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас енӗпе опытсемпе пайлашатпӑр пуринпе те. Тата малалла, малалла ӗҫлесси тӗллевсем лартатпӑр. Халӗ вара хӑвӑр умӑра лартнӑ ҫӗнӗ тӗллевсем пирки те каласа хӑварӑр-ха. Ҫак палӑртнӑ ӗҫсене тунӑ чухне тата мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулатӑр? Кам сире пулӑшса пырать? Пирӗн тӗллев ӗнтӗ вӑл тепӗр ҫул, 2021 ҫулта Раҫҫей шайӗнче чикӗ хуралҫисен форумне Чӑваш Ен территорийӗнче туса ирттересшӗн август уйӑхӗнче. Ҫак тӗллеве ӗнтӗ эпир пурнӑҫа кӗртесшӗн. Пире ӗнтӗ ҫак тӗллеве туса ирттерме чикӗ хуралҫисен ветеранӗсем питӗ пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Тата ӗнтӗ индивидуальный предприятисене те эпир ҫак ӗҫе хутшӑнтарасшӑн. Вӗсемсӗр пирӗн те ирттерме йывӑр, укҫа-тенкӗ енчен йывӑртарах. Тата пирӗн тепӗр тӗллевӗм те Шупашкар хулинче чикӗ хуралҫисене халалласа палӑклатасшӑн. Афган вӑрҫисен ветеранӗсен, Чечен вӑрҫисен ветеранӗсен, Чернобыльсен тата ытти общество организацийӗсен ветерансен палӑкӗсем пур. Шел те, пирӗн чикӗ хуралҫисен ҫук. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак тӗллеве эпир палӑклатассине шанса тӑратпӑр. Халь тата пирӗн республикӑра та ҫӗнӗ пуҫлӑх Олег Николаев. Эпир вӑл ҫак палӑка тунӑ ҫӗрте пысӑк пулӑшу парасса шансах тӑратпӑр. Пысӑк мероприятисене ҫак Раҫҫей шайӗнче туса ирттернӗ мероприятисене те пулӑшасса шанатпӑр. Тавах сире, Анатолий Борисович, республика кун-ҫулӗнче пысӑк патриотла ӗҫ туса пынӑшӑн. Сире ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавтапуҫ. Килме хавас эп яланах сирӗн мероприятисене хутшӑнма. Пурне те пысӑк салам. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Пирӗн студире паян Чӑваш Енри чикӗ хуралҫисен Пограничное братство пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Анатолий Шорников пулчӗ. Хамӑр халӑхӑн паттӑрлӑхне яланах асра тытса пурӑнар. Сывӑ пулӑр!